Titina, Carmela, 'a scola, ja, ma si move! Ja che fa latte, ja! Titi, Carme! E sta a acchiappà che capito a sti due, ja! Ja, va bene, ja, stamattina! Carme! Carmela! Titi! Ehi, vai a scuola, ma bella! Ah! Madonna te schiera, dai! Sta capitone! Ma che m'ha fatto stamattina? Ehi, ehi, e io mangio sotto, ya! Mamma, voglio andare a scuola. Eh, e gna gna a scuola, diretta ma per l'occhio! Ma ya, calma, ya, presto, presto, Titi! Mamma bella, la va niente, ya! Vabbè, dai, sto la faccia, sto la faccia, si dà messo da bollate. Ah, ma non lo ti devo dire ci Vabbè, mamma mi stamattina che casino e e da fanno chiama sempre. Eh, chiama. Eh. Mamma, sì? Oh, ma sì, sta una fatta, mamma, un giorno sono ti chiama, eh. Ehi, ehi. Dammi segnare, dammi segnare, no. Antonella, si pronto! Chi sta là, ma sta pronta stamattina, eh! Sono pronti, Carolina, 2 minuti, 2 minuti! Vieni già, vieni già, stanno già, Carolina, mamma mia! C'è una per ogni mattina, eh! C'hai la segna!